Nini o chosma belai kheno naithok. Obo bwswk dam ni? Abo media ni baharo. Aborok chwng onek somoi chwngo. Hingke do ang nono aswk masi. Nini chosma ni dam no nwng 90,000 rok ni samani, omo da aswk dam. Abo chwng kisa Tripura ha o kisa revolution phaimani ba changing nukmani bagwi kok satani se borok abono clear khe khaimaliya media rok ta aphuru. Norok boda o mangpili nukmani pore sok wngwi thangkha, wngwi thangkha na na sok, tamoni hinkhe je borok rokno chwng swi bai aming hai mung khwnakhe je bwsa kwlwi phaima nugo, a borok khoroknwi rokno kaisa jaga khaiwi mwnwi laiwi kara thwnglaiwi interview nama nukmani pore hinkhe to kwbangma borokni no sok kwlai thangkha na ba sogo phaikha na. Tai je borok rok hinkhe twi kwkrwk nwngwi tongnai rokni hinkhe swrai se thangkha na je omo bahai khe wngwi thangkha hinwi. Norok bo sok wngkha na na kisa comment khai sadi. Norok borok khoroknwi no mwtwi hai khe mwnwi kothok kaiwi achugwi interview namani pore bahai ma tongjakha nokni reaction bo twi puila nukphuru kisa comment khai sahodi. Hingkha khe main kok hingkhe mo se chwng jesa phano wnglai tongthu, jesa phano kok panglai tonglaithu. Chini puila wngkha chwng Tiprasa, chwng jotono thansa tongna nango. O thansa tongna nangthini no tini Doctor Biswajit Debbarma bai Dongor Devi ni ojama Sir Jacob Debbarma mwtwi hai khe kwnwi khaiwi achuklaiwi interview nalaimani mangpili chini bwskango kasawi phaikha. Hinkhe norok bongni o mangpili nukmani pore bahai ma tongjakha, chajakha khe bai kisa comment khai, like khai sadi nokni uansukmung rokno. Jacob nono bo belai khe hamjago, nwng chwng phano. Nwng salsa nini logi tongnai sing se valid, nini logi tongya khe unvalid hin samani khe. Abole unvalid to abo. Kuno ya mwnwi kothok se. Mwnwi kothok. Are amo naidi to tini sing choban bai phaimse a kok kisa sama sing. Khe belai kheno Jacob no bini belai dynamic, ang bono belai kheno hamjago. Kutugo. Kutugo, bono hamya hinwi kutuk maya, bono wngko hinwi kutuk maya, jora jora kok slip wnglai thani kutugo, abo se. Mane just tongue slip na? Tongue slip, kintu bono ang hamya kuno word use khaiya kho bini bagwi, bobo sai maya. Actually sana thangkha hwnkhe, je kuno wngkha, mane purana baat ko mitti dalo, aage kya karna hai usko soch samajh ke chalna hai. Tini oro dophani bagwi kok, dophani bagwi koklam, abagwi chwng oro phai sok pelaikha. Haino bwle na? Hambai, Jacob no belai khe hambai, tei Tiprasa ni joto media rok no hambai.